บังเกิด เราจงยินดี ชูนิ้วน้อมรับพระเจ้า ให้ทุกดวงใจ เตรียมไว้คอยเฝ้า เชิญเราร้องเพลงเปล่งเสียง เชิญเราร้องเพลงเปล่งเสียง เชิญเรา เชิญเราร้องเพลงเปล่งเสียง พระเจ้าทรงครอง โลกจงชมชื่น เริงรื่นร้องเพลงสุนทร ให้นาทุ่งราบ น้ำหินดินดอน สะท้อนเพลงกลองกังวาน สะท้อนเพลงกลองกังวาน สะท้อน สะท้อนเพลงกลองกังวาน อย่าปล่อยให้บาปกำเริบคุกคาม อย่างน้ำงอกลามในสวน พระมาอวยพรดับทุกข์ทั่วทั่ว ของมวลชนชาวโลกา ของมวลชนชาวโลกา ของมวล ของมวลชนชาวโลกา ทรงครองโลกด้วยพระคุณสัจจะ ประชาพิสุทธิ์แห่งจิต เกียรติความชอบชัดแจ้งอย่างยิ่ง อัศจรรย์ความรักพระเจ้า อัศจรรย์ความรักพระเจ้า อัศจรรย์ อัศจรรย์ความรักพระเจ้า อัศจรรย์ อัศจรรย์ความรักพระเจ้า G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ heˆ yuˬ sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ peu laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, hk'a na g'a hk'a shiˍ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve pawehˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui te chehˇ ve le. Leh ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bvuhꞈ-a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ dawˬ liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ca nyi-a nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ chi hiˉ-e ceh chi maˇ-e ceh bvuhꞈ ve le. Chi ma ma maˇ bvuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ bvuhꞈ-a maˇ ve chi a htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ 30 hk'awꞈ gaˬ leh kanˉ te ve, kanˉ te leh awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ gaˬ la htaˇ le, htaꞈ pehˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, chi hk'e le ve awˬ lawn htaꞈ tiˉ maˇ-oˬ ve, awˬ ti yehˇ leh bvuhꞈ-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ yuˬ ca g'aꞈ nyi law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tcuhˉ-ehˍ ngaˬ hui ca nyi gaˇ law k'o, hk'a cawˇ cawˇ-ehˍ awˬ lawn hk'awˇ mvuh ca ve chi ngaˬ hui awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, Awˬ lawn k'o hk'e leh, oˇ htaˇ teˇ co e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, oˇ htaˇ teˇ co e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi ve tcuh ehˍ maˇ bvuhꞈ laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ chi meh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e meh, Yeˍsuˆ maˇ paw sheˍ htaˇ hk'awˍ chehˇ ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ k'ai ve k'o chi yawˇ hk'awˍ chehˇ ve chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ g'aꞈ ca ve le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai ve oˇ hk'e k'ai ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh tcuh ehˍ maˇ bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ca g'aꞈ na leh, ca cheuˬ ve ca hki daꞈ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ cawˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ kehˬ tuˬ, g'aꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu dawˇ law leh bvuhꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon dawˇ law leh laˬ ve le, aˬ htoꞈ ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ ve a shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ awˬ ve bvuhꞈ a laˇ ve a pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve a, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ a laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon hk'e leh ha lehˬ ve k'oˆ ma le. A lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ meh. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh, ha lehˬ ve awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu g'aw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le ca k'oˆ a laˇ k'o hk'e leh, awˬ maˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ hk'e le ve naˉ. Yeˍsuˆ paw ve awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chehˇ k'o, chi ve awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ mawˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo bon hk'a lawˬ chehˇ ve, Caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ hk'a te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, meuꞈ keu shiˍ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ le. Meuꞈ keu shiˍ chi ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ g'euˆ ba kuiˬ ba cawˇ ve hk'e, yawˇ tawˆ la cawˇ ve hk'e, yawˇ hk'a dehꞈ tawˆ la leh yawˇ ve kanˉ yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ oˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ g'a pui leh hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve. Chi ve yoˬ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve yoˬ law, oˇ ve jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, chi ve yoˬ law le. Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ leh, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi ve shehˆ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ leh, yawˇ hui taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve, yawˇ hui taˍ uiˍ kuiˬ taˍ uiˍ cawˇ ve, yawˇ hui gu laˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ g'a taˇ taˇ ve, hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to taˇ heꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shiˍ laˬ kuiˬ shiˍ laˬ cawˇ ve hk'e le shiˍ laˬ leh, meuꞈ keu shiˍ awˬ g'euˆ baw paw ve le maˇ heˆ kaꞈ ba kuiˬ ba cawˇ ve hk'e le, paw kuiˬ paw cawˇ ve hk'e le paw piˇ ve pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ na, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ na, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ-oˬ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ moˍ mehˆ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ peuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Pu htoˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ a k'aˉ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve maˇ heˆ sheˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ leh k'oˆ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o yawˇ hui k'oˆ ve kaꞈ cawˇ a ve k'o, hk'aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ ve le. Nyi a nyi law k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le te ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve maˇ te, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve maˇ te. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ ve hk'e le le. Bon te shiˉ te ve, Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ ceuˇ cawˬ ve kanˉ k'oˆ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Laˬ k'oˆ la ve a kawˆ lawꞈ lawꞈ e te toˇ ve le Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve shu lawˬ e kaꞈ hto te ve a gaˬ la k'o, taˇ k'ai k'oˆ ve kaꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ lonˉ peu kaˇ kaꞈ naˍ maˇ hpfuhˇ hk'a dehꞈ keu a leh a g'aˇ hteꞈ te ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi shu htaꞈ peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi a nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh haˍ jaˇ-oˬ ve k'o, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'e leh meuꞈ keu shiˍ chi ve hk'e le, awˬ g'euˆ ba kuiˬ ba cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ kuiˬ shiˍ laˬ cawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ laˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ laˬ. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu chi g'aw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ laˬ ve awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve yawˇ ba kuiˬ ba cawˇ ve hk'e le mvuhˇ naw ma hawˉ yawˇ ba chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ paw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ laˇ? Hkriꞈ yaˇ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hk'e cawˬ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ shu shiˍ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw leh, shu g'aˇ hteꞈ teuˬ ve kaꞈ peh jaˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Poˬ teuˆ poˬ teuˆ poˬ laˬ htaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˆ lonˉ chu hu ve kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui Yeˍsuˆ awˬ lawn ca k'oˆ keu la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh poˬ htoˇ teˇ hkui k'o hk'aˆ kaꞈ le, cawˇ maˇ cawˇ k'o hk'aˆ sheh kaꞈ nyiˇ maˬ hpehꞈ ngaw k'ai, bon yehˬ kaꞈ nyiˇ maˬ tawˆ la ve k'oˆ ve chi hk'e laˬ ve, chi hk'e le ve peu pui daꞈ kuiˬ le. Awˬ meuꞈ keu shiˍ awˬ g'euˆ ba kuiˬ ba cawˇ ve hk'e le maˇ ba, meuꞈ keu shiˍ yawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le yawˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ taˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kawˆ tuˬ ve ngaˬ hui pa taw leh k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la ve chaw, meuꞈ keu shiˍ sheh laˬ ve htaꞈ pa taw leh, meuꞈ keu shiˍ shiˍ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh pawehˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo shu hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpaw-e-oˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, yaꞈ puiˉ haˉ meuꞈ keu shiˍ chi ve yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ba kuiˬ ba cawˇ ve, ngaˬ hui ba tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, daꞈ ve le, meuꞈ keu shiˍ hk'e le, daꞈ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pawehˇ te chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, nyiˇ law teˇ law k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi jawˇmawˇ Heˍroˆ geh gaˬ la leh, paw la tuˬ ve jawˇmawˇ, Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'a teˇ hk'aˇ paw la ve le tehꞈ, jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ ka naˆ ehˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ ceh kaꞈ maˇ heˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ ve yoˬ. Le, Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'o, dawˇ haˍ jaˇ ve k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ ve, Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, วุ่นวาย, nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve naˉ, dawˇ haˍ ve k'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ la ve le. Oˇ hk'e le ve hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve, dawˇ haˍ ve, leh yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, nyi ma shoˍ shaꞈ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ ngaˬ hui te ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ leh hkawˇ k'a toˇ ve leh, ha lehˬ ha k'a peuˬ pawehˇ te ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve mehˆ, nyi ma shoˍ shaꞈ tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ ve nyi ma shoˍ shaꞈ ve le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ htaꞈ na piˇ ve paw la tuˬ ve Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ hk'aˬ lo paw la le tehꞈ na piˇ ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh le, jawˇmawˇ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ shoˍ shaꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ aˉ yaˇ cawˬ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ. Yeˍsuˆ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve Yuˇdaꞈ chaw ve k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a lo lo yawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ oˇ ve chaw sho k'ai tuˬ ve yawˇ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi nyi ma shoˍ shaꞈ ve k'o, dawˇ haˍ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi ma sha ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve hpehꞈ la maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ sho k'ai ngaw ngaw hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, Yeˍsuˆ laˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh dawˇ haˍ ve k'o, Yeˍsuˆ laˬ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ ve aˉ yaˇ ci ngaw, Yeˍsuˆ laˬ ve pa taw leh ngaˬ chi hk'e sho e ngaw, oˇ hk'e sho e ngaw. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ ci tuˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ ca hiˉ yuˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo shawˍ shaˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ chehˇ ve, g'a ve, cawˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui sho k'ai la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hpehˇ baˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, ngaˬ hui g'a dawˇ hpfuhˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon shawˍ shaˍ tuˬ hpehꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shawˍ shaˍ ve le. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, สบายสบาย hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha hk'a dehꞈ dehꞈ g'a mui caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Shuˍ shaꞈ shuˍ shawˉ hpehꞈ hpehꞈ chawˇ te hpehꞈ hpehꞈ chawˇ te leh g'a sho e la ngaw ngaw ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi yawˇ dawˇ haˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haˍ ve k'o, chi teˇ moˍ g'a ca k'a la ve ceh chi beuꞈ tuˬ hkehˇ a le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ hk'e le maˇ heˆ leh, oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ leh, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o k'awꞈ mawˇ jaˇ ve hk'e le k'ai mawˇ jaˇ ve maˇ heˆ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ laˇ k'o Christmas htaˇ gaˬ k'o yehˬ miˉ kaꞈ hoˆ baˬ leh teˇ kaꞈ hpaw e gaˇ ve k'o, aˬ ma pa taw leh le, liꞈ hkawˇ k'a toˇ la ve k'o awˬ chi moˍ moˍ cawˬ ve le. Nawˬ teˇ moˍ ve teˇ ha ceh keu piˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hinˉ hpaˆ hpaˆ tawˆ e ve k'o teˇ chi moˍ hpaˆ laˬ laˇ k'o le ponˬ laˬ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi nyi ma shawˍ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'e le le, g'a keu kuiˬ tiˉ k'ai ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve, nyi ma shawˍ shaꞈ ve, Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve ha lehˬ ve maˇ heˆ. G'a keu kuiˬ tiˉ k'ai ve, g'a tawˆ kuiˬ tiˉ k'ai ve pa taw leh dawˇ haˍ ve. Yaꞈ piˇ g'a tawˆ ve awˬ chi ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ laˇ ve chaw ha lehˬ cawˇ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, dawˇ haˍ ve k'o, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ paw la ve laˇ, oˇ htaˇ Christmas k'awꞈ gaˬ ve laˇ, shehˍ k'aw shehˍ ma hkui kaꞈ liꞈ hkawˇ g'a k'a toˇ tuˬ ve hehˉ, hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ k'o naˬ hpehꞈ la ve hkiˉ caꞈ nyi ma hk'aw shawˍ shaꞈ ve le. K'ai awˬ ca k'ai gaˇ awˬ to naˬ la ve k'awꞈ hkiˉ hpehꞈ haˍ ve awˬ leh meuˇ k'o dawˇ cheˆ maˇ g'a g'a peuˬ le taˆ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shawˍ shaꞈ ve Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha lehˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ k'aˉ kuiˬ cawˬ ve pa taw, Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'e le yawˇ hpehꞈ sha chehˇ ve, yawˇ g'a mui caˇ chehˇ ve, yawˇ jawˇmawˇ g'a te chehˇ ve, sho e la puiˉ ve htaꞈ hkiˉ leh dawˇ haˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o สบายสบาย hk'a dehꞈ dehꞈ g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw maˇ g'a zuhꞈ maˇ g'a g'uˇ k'ai la tuˬ ve htaꞈ dawˇ haˍ ve. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai la ve htaꞈ dawˇ haˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, yaꞈ nyi hk'e le ve liꞈ guiˇ ve awˬ hk'e laꞈ shawˍ ehˉ k'oˆ ve chaw chi hk'e na naˆ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o laꞈ shawˍ ehˉ ha lehˬ ve naˍ baꞈ teˇ g'a k'o, 10 baꞈ piˇ a le, 5 baꞈ piˇ a, 10 baꞈ 20 baꞈ piˇ a k'o ha lehˬ ve teˇ hpaˍ k'o hk'e le ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le ha lehˬ ve laꞈ shawˍ maˇ g'a kaꞈ ha lehˬ leh te ve cawˬ yoˬ. Ha lehˬ leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ a leh shawˉ hk'e gaˬ laˇ k'o, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ paw la ve te laˇ leh, g'awˬ liꞈ guiˇ a leh g'awˬ naˬ hpehꞈ laˇ ve le. Awˬ hkui tcuhˉ naˬ ve, tcuhˉ naˬ ve a lo hpehꞈ haꞈ caꞈ hpehꞈ bawˬ caꞈ, Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ pa taw leh nyi ma shawˍ shaꞈ tuˬ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ sha chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sho maˇ taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ sha chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sho e la ve htaꞈ hkiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ sha chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a e la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve te laˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ ca te cawˇ ve, yaꞈ nyi hk'e le k'o kanˉ g'aꞈ e k'o chi maˇ g'a ve, yaꞈ nyi hk'e le k'o kanˉ pehˍ jaˇ ve, kanˉ kaꞈ g'a tehˬ ve, po htoˇ awˬ cawˬ maꞈ sho e k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le le, k'ai k'o shu k'oˆ la ve htaꞈ hkiˉ le, maˇ k'ai k'o sho e-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma hk'aw hpehꞈ haˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te Christmas chi meh chi teˇ nyi ca te la ve le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca te maˇ hpehꞈ laˇ. Oˇ g'uˇ suhˍ teˇ nyi ca te maˇ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ teh maˇ g'a ve, ngaˬ hui hpehˇ baˬ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca hiˉ yuˬ la ve hk'e le k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh nyi ma maˇ sha, nyi ma shoˍ shaꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ nyi ma shoˍ shaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve yawˇ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ pa taw leh nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a ga shoˍ shaꞈ ve. Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ cawˬ leh tehꞈ maˇ haˆ te maˇ haˆ leh kanˉ htaꞈ te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ ha lehˬ cawˇ kaꞈ awˬ pa maˇ chehˇ awˬ e maˇ chehˇ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le hpaˍ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Heˍroˆ ha lehˬ maˇ g'a ve aˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ to g'a ve, yawˇ awˬ to cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ sho k'ai la ve, peu eˬ k'ai la ve, i k'ai la ve, yawˇ k'ai la ve aꞈ, shiˉ ve aꞈ pa taw leh jawˇmawˇ Heˍroˆ chi nyi ma shaw shaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Yeˍsuˆ paw la ve lehˬ ngaˬ hui k'oˆ a oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Christmas awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shaw shaꞈ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'a shuˍ shuˍ, maˇ keu gaˇ ve, maˇ tawˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ maˇ sho gaˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, เสียสละ ve maˇ te gaˇ ve naˉ, taˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ ve, chi aꞈ pa taw leh oˇ taˇ laˇ htaˇ laˬ ve le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ laˬ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ kanˉ peh jaˇ ve, laˬ laˇ k'o kanˉ shu e ve le, chi hk'e k'ai ve oˇ hk'e k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ha lehˬ kuiˬ ha lehˬ cawˇ ve hk'e le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ, g'a k'uˉ tiˍ, g'a beh tiˍ a heˆ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, ha lehˬ ha k'a nyi ma sha cawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve aꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ laˬ ve aꞈ ha lehˬ maˇ g'a le. Oˇ ve k'o te maˇ laˬ awˬ yawˇ naˬ ve gawˬ ve aꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve kanˉ cawˬ ve aꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi hk'e yawˇ hui awˬ pon shuˍ shaꞈ tuˬ le, dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, dawˇ cheˆ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve aꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve aꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le ngaˬ hui maˇ te leh, meuꞈ keu shiˍ hk'e le ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ngaˬ hui ba kuiˬ ba cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ba leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi aꞈ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ paw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ nyi sha ve awˬ ceuˬ aꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ tuˬ sho baˬ tuˬ, jawˇmawˇ hk'e le kanˇ paˆ cawˬ leh hpehˇ baˬ maˇ g'a ve aꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ shu maˇ mawˬ g'a ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hk'e le a shu yawˇ awˬ to aꞈ taˍ uiˍ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ awˬ ceuˬ chi hk'e hpaˍ ngaˬ hui hpehˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ shu mawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ leh k'oˆ ve law k'o, meuꞈ keu shiˍ ehˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shiˍ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehˇ tehꞈ leh meuꞈ keu shiˍ hk'e le ngaˬ hui awˬ g'euˆ paw piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ shiˍ laˬ sheh laˬ ve meuꞈ keu shiˍ ehˉ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shuˍ shaꞈ tuˬ heuˆ la tuˬ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon nyi ma maˇ sha tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ-aw laˇ. Dawˇ nyi sheˍ. Dawˇ nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, meuꞈ keu shiˍ hk'e le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ g'euˆ ba cawˇ ve hk'e ba leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la ve, shiˍ gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ ngeh chaweh ve hk'aw g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ bawˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ, shuˍ shaꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve pa taw, ngaˬ hui hpehˇ baˬ maˇ g'a ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ leh g'a chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ la htawˇ laˇ leh, nawˬ pa tcuh gaˇ ve, nawˬ yuˬ baˬ tcuh gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ heuˆ gaˇ ve, awˬ g'euˆ ba ve meuꞈ keu shiˍ ehˉ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo keunˍ daꞈ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh yonˍ g'a ve hk'e, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ 30 pun 60 pun 100 pun ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.